Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi chimamasula. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 April 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa dzimapangitsa ena kuchita chinyengo naononga ndalama zambiri pophimba choonadi. Mwana Mulungu, chuma chikuonongeka ku dziko langa kuti aphimbe choonadi, nkhawa zitadzadza kuti ziphulika. Tikuwerenga buku la Mateyu chapter number 28 verse number 11, mawu omveka mwa Ayuda. Verse number 11: Ndipo pamene iwo anali nkupita, onani, ena a alonda anafika ku mzinda nauza ansembe aakulu zonse zimene zidachitika. Ndipo pamene anasonkhana pamodzi ndi akulu, anakhala upo, napatsa asilikaliwo ndalama zambiri, nati, "Kazinenani kuti ophunzira ake anadza usiku namuba uja mmene ife tinali mtulo. Ndipo ngati ichi chidzamveka kwa akazembe, ife tidzagwetsa mtima ndipo tidzakukhalitsani opanda nkhawa." Wow! Ndipo iwo analandira ndalamazo nachita monga anawalangiza. Ndipo mbiri iyo inabuka mwa Ayuda kufikira lero lomwe. Atate, mu dzina la Yesu, inu ndi Mulungu wamphamvu, wodabwitsa, wa ulemerero. Jehova, nthawi zonse mawu anu mumalemekeza. Alemekezeni lero, lankhulani indi tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, tinatsindika kwambiri pa subtopic yonena kuti kufunikira kwa kukhala kudzanja lamanja, chifukwa kumanzere umalankhula molobodoka, and anthu amene ali kumanzere zochitika zawo zimakhala zombwambwana. Mukamaona ena akuyenda movula, ndi kumanzere. Mukamaona ena obalalika, ndi kumanzere. Mukamaona ena ombwambwana, kumanzere. Kulankhula kwawo kosamangirira, kumanzere. Zofuna kupasula ntchito ya Ambuye, kumanzere. Tamaona ife akumanzere pa mtanda akulankhula zombwambwana, koma wakumanja adati, "Kodi suopa Mulungu?" And kumapeto kwache nkunena kuti, "Mundikumbukire pamene mukulowa mu ufumu wanu." And Yesu adayankha wakumanjayo kuti, "Lero iwe ndine tonse mparadizo." Tinaonanso ife buku la Mateyu chapter number 25 verse number 34 ndi 41 kuti Jehova akuti dziko lino adzasonkhanitsa pamodzi, adzalekanisa mmene amachitira mbusa kulekanisa mbuzi ndi nkhosa. Akuti nkhosa zonse adzaziyika kumanja, pamene mbuzi zonse adzaziyika kumanzere. Believer, kumanzere kumakhala mbuzi and kumanja kuli nkhosa. Ndili ndi funso: ndinu nkhosa, ndinu mbuzi? Mbuzi imazunza. Pa gulupu pakadzadza mbuzi mudzivutika kopsa and sizimagonesa. Mumpingo mukadzadza mbuzi muzizunzika nazo ndi usiku wonse. And mbuzi sikhazikika, imangodya munda mwaeni, kukuputirani milandu. Mbuzi kuzunza oweta, mbuzi kuondetsa oweta. Ndiyakuti mbuzi zonse adzazika kumanzere. Pa vesi nambala 41 adadzalankhula kwa mbuzi, "Chokani kwa ine akudzanja la manzere, anthu oyipa. Ndidali mulendo ine, ndidali wa maliseche, ndidali ndi njala, mudandimana chakudya. Choka." Believer, sakhale kumanzere. Pamene Ambuye Yesu auka, tapasidwa ntchito yoti tichite. Tiyeni tithandize anjalawo, tiyeni tiveke awo amalisechewa, tiyeni tithandizane amasiye, chifukwa zimenezi timakhala tikutumikira Yesu, timakhala tikuveka Yesu. Tikamaveka ana amasiye, kulipirira ana amasiye sukulu, timakhala tikupereka chuma chathu kwa Ambuye. And idzafika nthawi pamene mudzakhale kudzanja lamanja namutchedwa nkhosa, mbuzi zonse kumanzere. And verse number 30, 30, 34 akuti adzalankhula kwa nkhosa, "Idzani kuno, ana okondedwa." Believer, muli side iti? Muli mbaliti? And dzulo tinaona mawu 7 amene Ambuye Yesu analankhula pa mtanda, mawu 7. Nthawi yapano imathamanga kwambiri, mwana Mulungu, ndilibe mpata odzibwerezesa, koma pali mawu 7 amene Yesu adalankhula pa mtanda asadayephule dziko. Nefe tidaona mawu amodziwa dzona kuti lero iwe ndi ine tonse mparadizo. Loleni lero kuti tikambirane pa subtopic yona kuti nkhawa. Believer, nkhawa zimampangisa wina kuchita chinyengo ncholinga chakuti achiphimbe choonadi. Nkhawa, nkhawa, ndalama zambiri zikugwiritsidwa ntchito, ndalama zimene zikanathandiza pa dziko langa la Malawi, chifukwa cha nkhawa zikuphimba milandu. Ndalama zimene zikadatukula mabanja, chifukwa cha nkhawa zikuphimba milandu kuti choonadi chisadziwike. Believer, choonadi sichimalodzedwa and choonadi chimamasula. Olo mupangane bwanji, olo mukhale upo bwanji kuti choonadi muchiphimbe, simudzachiphimba. Dziko langa anthu adachita uchimo, adapangana usiku, "Tiphimbe choonadichi, mawa tisavomereze." Apasana mapaundi, apasana malandi, apasana makwacha ncholinga chakuti choonadi chisadziwike. Ndimati ndilisekhwerere, choonadi sichimalodzeka. Patalike, pafupike, zidzaphulika pum. Baibulo ikunena kuti Ambuye Yesu ayikidwa m'manda. Anthu aja nkumanena kuti, "Tathana naye, tathana naye." Ankafuna ononge chipembedzo. "Tathana naye, tathana naye." And pamanda a Yesu adatenga chimwala chachikulu ndikuchitseka. "Tathana naye." Baibulo ikunena kuti adayikapo asilikali odziwa bwino kwambiri, dzimifuti zawo zili m'manja, nkumanena kuti, "Udikirire pano, wophunzira aliyense asabwere kudzamba. Udikirire pano, zigawenga zilizonse zisabwere kudzatenga malirowa." Believer, zofukula maliro zidayamba kalekale. Wayi adayikapo alonda? Baibulo lina kuti adayikapo akatakwe, anthu odziwa bwino ntchito, anthu amene sangagone, anthu amene sangasinze, sangaodzere, anthu amene akhoza kuchezera ndi kuima. Asilikali, timakutayirani kamtengo. Ntchito yanu ija njapadera, mumakhoza kuyimirira olosakhala pansi. Mwina masiku ano bola amatha kupondapo, kutuluka kwina, kuyendayenda, koma nthawi yakamuzu kale, pamene aponda msilikali ndi pomwepo, kuyima nthawi yayitali ali malo omweyo. And maphunziro awo ni maphunziro apamwamba kwambiri. Believer, sungazithezi wangochoka kumunda kuti uime, ukhoza kuba anthu kutengera kuchipatala, koma msilikali siwamasewerayi. Believer, asilikali achiyuda sadali asilikali amasewera. Ndi amene ikumveka lero inkhondo bwanji kumene mumangomva bwanji kuti aphiphitha babada ena, Maisraeli aphwanya ena, Maisraeli aphwanya mzinda wakuti, mbumba ya Chiyuda kuteku sikugonjetseka mpaka na pano. And asilikali yake si asilikali wamba, ndi asilikali dza dzitho zimene zikakufinya wekha nkumati pepani, sorry bwana. Dzasilikali zimene zili dzima expert, zimene sizingagone, sizingaodzere, adaziyika pamanda pa Ambuye Yesu nkunena kuti pasabwere wina kudzaba. Ndiye dzamuna zidakhala pamene paja usiku wonse, kuyambira usiku wani zili pamenepo, usiku wachiwiri zili pamenepo, usiku uwu uwu woti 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 mawa kuuka kudachitika dzinthu. Malemba anena kuti mukawerenga mwamba mwa vesi namba 28, akuti kunali chivomerezi, manda adagunda, kugwedezeka nthaka yonse. Msilikali mfuti ili m'manja kuyamba kunjenjemera, msilikali kudabwa, chikuchitika nchani? Palibe ngakhale ndi ophunzira mmodzi, palibe ngakhale munthu wamba, koma zimene zikuchitika m'manda, manda adagunda. Phalalo ati kumveka ngati mphezi. Believer, zidamveka ngati mphezi, manda adagwedezeka. Kuyang'ana dzimitengo, gwede gwede gwede, dzimatanthwe kuphwanyika. Manda mwavura, manda mwasokonekera. Malemba nakuti msilikali amene sanjenjemera adayamba njenjemera, msilikali amene wopanda mantha adayamba khala mmantha, mfutiri m'manja. Zimene kuziona msilikali sadazionepo, dzoyamba nzoyamba. Akhala akugada, akhala akuteteza mzinda wa Jerusalemu, koma zimene akuziona pamanda sadazione. Akugadira osagadiridwa, akugadira munthu wamkulu kwambiri, sakudziwa kuti amene akumgadirayi ndi mwini chilengedwe chonse. Manda adagwedezeka, chivomezi chidagunda, chiphaliwali chidalira, mpaka na onsaja mantha, chifukwa kuti mngelo ndi amene adaukunkhuniza kuchosa mwala. Mawa tidzaona mbali imeneyi. Omvera, Yesu adauka m'manda, Yesu adachoka mu manda. Ndiyakuti mamawa, oh haleluya, asilikali awa adauza ansembe chona chokhachokha, adauza alembi, adauza Afarisi, adauza ena mwa Ayuda. Believer, Ayuda jadagawika pawiri. Pali dzayuda dzina zosakhulupirira kuti Yesu mwana Mulungu, ndipo pali Ayuda ena amene adabona nkutembenuka mtima, amene amavomereza kuti Yesu mwana Mulungu. Mundimveka? Ndi dzayuda dzina zobalalikazi, Baibulo ikunena kuti adauzidwa ndi asilikali choona. Adauza kuti akuluakulu, munthu uyu simasewera, akuluakulu, munthu uja mwana Mulungu. Zimene zachitika kumanda kuno, akuluakulu, sizidazione. Manda kuno kudali mphezi kuno, manda kuno kudali chivomezi. Chimwala chimene chayikidwa ndi anthu ambirimbiri chija chikankha, chimenechi changotulukapo, and maso athu ataona wauka, wauka Yesu mmene nkanenera muja. And message yoyamba adayamba lalikira ndi asilikali kuwauza alembi, akuluakulu, maso athu taona munthu uja wauka mmene ankanenera muja, wauka. Amene uja ni munthu wamkulu, amene uja ni madala, imfa ilibe mphamvu pa iye uja. Amene uja ni mwini chilengedwe, amene uja ndi Mulungu wenewene, chifukwa zimene taona ife sizidaoneke. Manda wanagwedezeka, nthaka inagwedezeka. Mwakwirira, mwapha, munkachitira nsanje mwini dziko. Akunena zimenezi ndi asilikali kwa alembi. Ndi aja tamva choncho kuti ah, chonde bwanji tikambirane, tikhale ndi upo, munena izo ndizona, ati ndizona, ndipo sitingasinthe, tiyuza dziko chimenechi. Ndi alembi aja adati no, bwanji Tisinthe statement. Bwanji tisinthe? Tikupaseni ndalama, tikupaseni ndalama, munene kuti ophunzira ake adabwera kudzamba. Mawu oti auka mwachonse, chifukwa mawu amenewa ndiye kuti nkhawa itipha. Mawu oti auka asamveke. Mwauze anthu kuti kudabwera ophunzira ake kudzamuba ife tili mtulo, ndipo sitikusiyasiyani, tikupasani ndalama zambiri. Baibulo anena kuti ndalama zambiri. Akamanena ndalama zambiri, believer, usamaganise kuti ndi 20,000 rands. Ni ndalama zambiri. Anthu adapasidwa mamiliyoni, anthu adapasidwa ndalama zochuluka zoti akhoza kudya, akhoza kusiya ntchito ndi kudya moyo wawo wonse. Adapasa ndalama zambiri kuti akanene bodza. Malembo anena kuti ndalama zitachuluka, anyamata aja adati, "Koma choonadi takuuzani kale, popeza mukuti tinene bodza, mutipasa ndalama, mapaundi, dola, mutipasa mitikazi kwanza. Popeza mwatero, ntchito zathu zipena malipiro ngochepa, mwina tingayiphule nkugulako yoyendera. Apapa ndiye kuti tavomereza, tinena bodzalo, cash yo ilowe." Ndiakuti amuna aja, alembi aja, adadzipereka ndalama zambirimbiri ndikuapatsa amunawa ndalama zambirimbiri. Baibulo ikunena kuti atapasa mamiliyoni, atapasa matiriyoni, adayamba kufalitsa bodza nanena kuti amunawa, ophunzirawa, adabwera kudzamba ifeyo tili mtulo. Ende manena chimenechi ku dziko. Believer, ndimafuna ndinene, nkhawa njoyipa, imambwambwanitsa munthu. Mudziwa chimene chikuchitika pokondedwa omvera? Asilikali awa adawuzidwa ndi alembi kuti akalengeze message ziwiri. Message yoyamba imene akuwauza anthu, akunena kuti adabwera ophunzira kudzamba, ndi adauza kuti auze dziko kuti ophunzira a Yesu ni mbava. Kenako message number 2 imene iwo akulengeza koma sakudziwa ili motere: akuauza anthu aja kunena kuti ifeyo ngakhale tili asilikali, koma ntchito sitimatha. Believer, sudandimveyi. Message yoyamba imene akulengeza asilikaliwa atapasidwa ndalama idayonena kuti ophunzira a Yesu adabwera kudzamuba ife tili mtulo. And message ina mkatikatimo, chimene dziko akuiuza, akuiuza kuti ngakhale ife tinkalondera, ngakhale ife tili asilikali, koma ntchito yolonderayo sitimatha, chifukwa ife tilipompo anthu adabwera kudzaba. Ndiye kuti ntchito ya usilikali tidangolowa, sitidapange training bwinobwino, ndife mbuli. Muzisamala mukamapasidwa ndalama kuti munene bodza koposa choonadicho. Gawo lina limakhala mukunena kuti inuyo sindinu woyenerayi. Gawo lina mumayuza dziko kuti inuyo sindinu katswiri, inuyo sindinu expert pa ntchito imeneyi. Zidangochitika mwa ngozi kuti mukhale mu ofesi, zidangochitika mwa ngozi kuti mukhale msilikali, zidachitika mwa ngozi, mwina munalowa mwa chinyengo, wina wache ni m'bale wanu, kandi MP, kandi nduna, ka president, abale anu adangokutengani kuti mukhale msilikali, koma simudaduse ma training onse amene kusalima amachita. And chimene wadalengeza nchimenecho: ndife operewera nzeru, chifukwa amayuza dziko kuti ife tidagona, wophunzira adabwera kudzamba ife tili mtulo. Ndi anthu kumati msilikali amagona? Ukulondera pamanda ungagone? Oh, ndiye ndiye ndiwe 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 tambwalidi, ungagone kuti wagona, Petro kubwera kudzatenga Yesu m'manda, kuchosa mwala uja, iwe uli mtulo? Muganisa bwanji asilikali amene wanga atumize ku DRC atanena okha kuti Yesu abedwa ndi achina Petro? Petro amene sadziwa za umbava. Petro amene sanabepo ngakhale chimanga cha munthu, Petro amene sadasoyesepo mbuzi, sakudziwa kuti kuba timaba bwanji. Eti eti nkumadzilengeza okha kuti achina Petro ndi Yohani adabwera kudzaba ife tili mtulo, kulengeza ku dziko kuti ife ndife ombwambwana pa usilikali, kulengeza ku dziko kuti ife sitimatha kugadira, kulengeza ku dziko kuti ife ntchito yatichimwa. Believer, anthu oterewa sangalole kuti apite ku DRC chifukwa sadziwa ntchito. Asilikali oterewa sangalole kuti atumize dziko lina kuti akasungise bata chifukwa zidzangogona mfuti zili manja, chifukwa zokha zikunena kuti abwera kudzaba china Petro ife titagona. Zolephera ntchito izi adadzinyoza okha chifukwa cha ndalama. Mudziwa ku dziko langa ambiri akudzitukwana okha, ambiri akudzitsitsa okha, ambiri akudzichepesa okha, ambiri akudzimbwambwanisa okha chifukwa cha ndalama. Believer, Baibulo ikunena kuti asilikali aja tsopano akuwuzidwa ndi ansembe, nkhawa yathu ikhoza chepa mutalengeza kuti achita kubedwa, koma chikamveka kuti achita kudzuka tikhani nkhawa zopsa siziyenda. Tagwirani apa, tagwirani apa. Adafumbatitsa chuma, adapatsa ndalama, nayamba kunena bodza, nayamba kulengeza bodza. Believer, dziko langa ladzadza mchimenechi. Choonadi chaphimbidwa ndi ndalama, choonadi chakwiriridwa ndi ndalama, choonadi achikwirira ndi ndalama. Dziko langa lazima pachulu ndi bodza, ndi cholinga chakuti aphimbe choonadicho. Ndimafuna ndilisekhwerere choonadi, simungathe kuchipha ngakhale muchikwirire lero, kamuyikapo miyala kuti muchikwirire choonadi chisamere. Ndimafuna ndinene kuti, believer, tamvera, patalike pafupike choonadi sichimafa. Zidzadziwika kuti mudapereka ndalama kuti musadziwike kuti ndinu mbava. Zidzadziwika kuti mudapereka ndalama kuti tchimo lanu loyipa ije phimbidwe. Zidzadziwika kuti mudapanga chinyengo ndi cholinga chakuti musadziwike kuti inu ndi mfiri. Chidzadziwika, palibe chobisika, palibe chobisika. Patalike pafupike utambwali wanu udzakhala pambalambanda mmawa. Kulibe chinsinsi. Wina adayimba choncho kuti kulibe chinsinsi, zidzaululika. Anabanda, zidzaululika. Believer, zidzaululika. Dziko langa lino anthu apasidwa ndalama, usanene kuti mimba ndapereka ndine, nena kuti mamuna wina wake sindikundziwa adandigwiririra, adandigwi moti atsikana kunena zimenezi bwanja kuti ukangoti wanena, nkhawa indipha, udindo andichosa, tioneka ngati olephera. Unene kuti nyamata wina wake musiku ndamene adandipanga chipongwe, sukundziwa. Azimayi, iwe munthu mpaka nakugonana naye, mpaka nakukupasa mimba, sukundziwa? Mamiliyoni ali mthumba kuti sindikundziwa. Tamverani, choonadi ichichi chidzadziwika chifukwa mwana adzabadwa ofanana ndi dazi lanu. Choonadi ichichi chidzadziwika chifukwa mwana adzafanafana ndi nkhope yanu. Anthu adzanena ndithu, mwana uyu aulingana ndi mista wakuti. And mawa nkhope yanu idzagwa nokha, mudzachita manyazi, dziko mudzalengeza nokha kuti nzoonadi, ndapanga chinyengo kuti ndiphimbe choonadi pofuna kuthesa nkhawa. Nkhawa ya alembi idali yoti zikangodziwika kuti adzukadi, ndiye kuti anthu dziko lonse avomereza kuti ndi mwana wa Mulungu, ifeyo ndife dza satanic. Ndiye kuti tionekebe ife ngati atsogoleri a mipingo, tionekebe ife ngati mabishopo, ndalama izizi munene kuti adabwera kudzamuba ifeyo tili mtulo. And bodza ndimene idathamanga kuposa choonadi. Believer, ndikutsimikizire, bodza imathamanga kuposa choonadi. Koma ngakhale choonadicho chikuchedwa, chimachedwa ndi kufuta. Sudandimveyo. Bodza imathamanga kwambiri kuposa choonadicho, koma choonadi ngati chimachedwa, chimachedwa ndi kupanga delete zimene bodza ija yalengeza. Ndifune ndinene ndi wina: dziko lakunamizira, dziko lakupakapaka, dziko lakuyipisira mbiri. Bodza lathamanga ndi cholinga chakuti ayipisa dzina lako. Ndimafuna ndikulimbikitse: choonadi sichimapheka. Choonadi chibwera chisalaza. Choonadi chidzakwirira bodza lonseli. Dziko lidzadziwa pachitika chinyengo. Dziko lidzadziwa kuti iweyo ndi woyenera. Dziko lidzadziwa kuti iweyo ndi ofunikira. Ngakhale apangana kupasana ndalama kuti ayipise dzina lako, patalike pafupike, choonadi chimamasula, chimamasula. Believer, kuchitika zinthu ngakhale kundale. Dziko langa lino kuli zinyengo zambiri, koma zikuphimbika chifukwa cha ndalama. Zikuchitika ngakhale ma orphanage, ndalama zoti zipite kwa ana masiye zikuphimbidwa ni ndalama. Zotsatira zake bodza ndimene ikulengezedwa. Ndimati ndilizekwerere, zidzadziwika, zidzazindikirika kuti kwaperekedwa mapaundi wotseka pakamwa kuti choonadi chiphedwe. Ndimati ndilizekwerere, zidzadziwika mmawa. Mudzachita manyazi kuti mwadya ndalama za ana masiye. Choonadi, choonadi, dziko chifukwa cha nkhawa, chuma chikuonongeka, chuma chikuonongeka pofuna kuphimba choonadi. Chuma chikuonongeka, ndisadziwike kuti ndine, ndalama zaperekedwa. Ndisadziwike kuti ndine, ndalama zaperekedwa. Mkulu wina wake adampezerera anthu ni mkazi wa mwini. Mudziwa chimene adachita? Mthumba ndalama 100,000. "Chonde musakanene, musakanene kwa amunanga." Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Choonadi, choonadi sichimapheka. Choonadi, choonadi sichimakwiridwa. Alandira 100, alandira 200,000, koma akafika pa wina wapa mtima pachakanena kuti, "Ndikuuza iwe wekha, usanene. Ndapezerera Mr Chintengo ndi Nansus akupanga nyansi, andipasa 200 kuti ndisakanene m'mabanja mwawo." Ndiye nayenso akayitenga, akauza wina, "Ndauza iwe wekha, chonde usakaneneyi. Akuti Mr Chimwala apeza Mr Chintengo ndi Nansuzi akugonana." Nde nkhani ija imapitabe. Ndimanena pano kuti ukamuuza wina kuti, "Ndauza iwe wekha, usanene," ndiye ukumuuza kuti nkhani imene njofunika kwambiri, usweka kuti wauze anthu ofunikira. Ndi amene amauzidwa makhala anthu ofunikira. Auje ndi auje apezeredwa, auje ndi auje. Ndi ndalama zimaperekedwa kuti chiphimbidwe choonadicho, koma choonadi sichimaphimbidwa. Mawa idzangumveka phu, yaphulika. Ndi umadzadabwa, "Mzanga amene ndidamuuza iyi anganene? Uyuyu, uyuyu anganene? Anganene kuti ndapanga zimenezi?" Iwe umandalira kwambiri, kumfunsa, "Banja ndi ambale?" "Sindinganene." Ya, iwe umadzafika, anena ndani? Ayiphulisa ndani? Choonadi, believer, asilikali omwe aja atauza alembiwa zabodzazi, omwe ajanso ndi amene adaulula kuti tayiphula. Ndalama za salary zidzingolowa, sitikatenga, ndipo tidzidya izi zogadira mandazi. Atipasa material, atipasa ndalama, chifukwa asilikali awa ndi anzawo ankauza kuti, "Musadzerekeze kugadiranso manda a Yesu. Ndithu mudzaona mbonaona. Zimene taziona ifeyo sitidazionepo mkale lonse. Tidayamba ntchito ya usilikali kalekale, koma zachitika pa manda a Yesu lero, munthu ujayo ndi Mulungu, amene uja ndi mwana Mulungu zedi. Munthu amene ujayo manda sangathe kunsunga. Kudali chiphaliwali, kudali mphezi, kunagunda kumanda." Adalengeza zimene zinda asilikali ndalama talandira kale. Sichimapheka choonadi, sichimalodzeka choonadi. Angati ndikulankhula nanu mwapereka ndalama kuti muphimbe choonadi? Believer, Yesu anauka monga mwa mawu amene adanena. Adauka, koma ena mwa Ayuda achikunja amafuna kuti aphimbe choonadichi kuti nkhawa zawo mwina zitsike. Adachita nenetsa, "Nkhawa yathu kuti isakwere." Mulengeze bodza kuti adachita kubedwa. Haleluya! Inu amene mumapasidwa ndalama, chimene amakuuzani kuti mulengeze, mbali ina mumakhala mukudzinyoza nokha, mbali ina mumakhala mukuwauza anthu kuti asadzakulembeninso ni ntchito, asakudalireni. Ndalamazo mutenga inde kuti munene choonadicho, kuti muyambe kudzitukwana. Kuteko ena amadzitukwana okha chifukwa cha ndalama, kudzinyoza okha chifukwa cha ndalama. Ayi, ayi, ifeyo tinagona ndi anabwera kudzaba. Ukunena bwanji? Uganiza ndi message yabwino pa moyo wako? Ntchito yako njogadira, unagona chifukwa cha dzikutanthauzanji kudziko? Ndi ukamba ndi ambiri mukamana kuti ayi, ineyo sindaone bwino mafailowa, ayi, ineyo kangati pena pache ndinabalalika. Ukuwauza anthu kuti ndiwobalalika. Ukamati sindaone bwino mafailowa, sindaone bwino zochitikazi, ndi ukuwauza anthu kuti iweyo ndi wopenga kapena kuti ndi wachamba, mutu wako sumagwira. Chifukwa cha ndalama zinopasidwa wamba kulankhula bodza, ukuyuza dziko zakumbwambwana kwako pamene uli walungalunga chifukwa cha ndalama. Angati, angati amene mwamangidwa? Angati amene mwapulumuka osamangidwa chifukwa cha ndalama? Angati, angati amene mwachita chinyengo chifukwa cha ndalama? Angati, angati muli mtima ngati wa asilikali? Angati, angati mukulengeza bodza? Choonadi sichimapheka, choonadi chidzadziwika. Yesu wauka, dziko lagwedezeka. Yesu ngwamoyo, Yesu sadasungidwe m'manda, Yesu adachoka mu m'manda. Yesu mamuna wa amuna, Yesu dziko lidadziwa, Yesu asilikali adavomereza, Yesu, Yesu imfa ilibe mphamvu pa iye. Yesu adalowa m'manda nkutuluka. Ndikulimbikitsa believer, chifukwa cholandira Yesu udzalowa m'manda and udzatulukamo. Nkhawa imapangitsa anthu kuchita chinyengo, nkhawa imapangitsa anthu kuononga ndalama kuti mbiri zawo zisadziwike, nkhawa imapangitsa anthu kunena bodza ku dziko, nkhawa imapangitsa anthu kudzinyoza okha, kudzitukwana okha kuti mwina akhale pa mtendere chifukwa cha ndalama. Nkhawa bwanji? Mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, kudziko kuno kuli dzinyengo, kudziko kuno kukuchitika phada, kudziko kuno anthu akuyesa kuphimba milandu yawo, kudziko kuno anthu akulandira ndalama kuti alengeze bodza. Zikomo, ngakhale adalengeza bodza, koma choonadi chidadziwika kuti Mulungu adamukitsa Yesu kwa akufa, and dziko lonse kudziwa chimenechi kuti asilikali adalandira ndalama. Atate, ndikupemphera, wina uyu apasidwa ndalama kuti adzinyoze, wina uyu akulengeza bodza chifukwa cha mamiliyoni. Munthandize atembenuke mtima, chifukwa patalike pafupike milandu iyi idzamtsata, idzamtsata uyuyu. Unduna ukadzatha, milandu idzamtsata uyu. MP wacho ukatha, president wacho ukatha, chifukwa cha bodza, chifukwa cha ndalama zimene alandira. Ndikupemphera, Ambuye, kuti munthandize ndunayi, muthandize MP uyo kuti anene choonadicho, ngakhale chimawawa koma chimamasula. Lolani dziko langa ende nchoonadi, ncholinga chakuti Jehova ukatha moyo uno tidzapezeke mparadizo, chifukwa chinyengo china chilichonse chimakupha. Nkhawa imakula. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.